Buah pun iyo bakeh Sutan sambah titibuan mangko dimintak, malah ka adapan angku pangulu ambo nan gadang basa batuah, cadiak dipangkan. Cadiak nan buliah ka baguru, pandai nan buliah ka batanyo, urang satampek nan baraya. Olak-olai putaran angin, kayu gadang manangah koto, kuliknyo bukik basilo, batangnyo tampaik basanda, tampaik bataduah ari ujan, tampaik balinduang jan bapaneh, buahnyo lamak dimakan, ibaraiknyo baliah nangko. Umpamo talago ateh gunuang, manapehkan duo sagalo kito rakyat. Sungguah pun iyo nan sado itu, di awa kato nan sabuah, di akie kalam nan sapatah, di lahia alah samo nyato, di batin samo dikanduang, tagak di sipaik nan lahia. Adaik ibaro iko kini, paneh dibayi bapuhun, ujan dibuliah basa, karajo dibayi bapokok. Pihak di silang nan bapangka, jumalah karajo nan bapokok, lah baiyo iyo jo adi, lah bakido iyo jo kaku. Mancari bulek nan sagiliang, mancari pipiah nan sadicak. Dek ari ko lah nan baiak kutiko, ko lah nan elok sadang kutiko bungo kambang. Dapeklah bulek nan sagiliang, iyolah pipiah nan sadicak. Mangko disuruah nan mudo nan matah, nan cantiak nan ijo pari, arih budiman bijaksano. Ka lauik bajuru mudi, ka darek bajuru baso. Mambawo siriah nan bakabek, langkok jo pinang nan babidang, aluran timbakau nan babuah. Mauruik janjang manapiak, bandua manyalang tuanku jo pangulu, ado nan rapek bakarapatan. Kamurahan di baliau, kamudian di kami silang nan bapangka. Kok jauah alah bajalan, kok ampia alah baturuik, sakarang lah hadir ateh rumah nangko. Kok panek alah baranti, kok palak alah balinduang. Di dalam panek nan baranti, palak nan balinduang. Pihak di silang nan bapangka, mangatangahkan barih jo balabeh, malatakkan ukua jo jangko. Barih balabeh nan ka tangah, ukua jo jangko nan talatak. Kok barih samo dipaek, kok takuak samo tabang. Sakian sajo pasambahan, diarap uni nak kumbali, ko lah bana tibo mangecek. Sampai ati. Iyo, bilanglah. Iyo, tantang sambah di pamerintahan ka ati kami, di kami sopan, pindah undian pulang ka. Iyo. Nan kami lah ka tangah sambah pamerintahan ka ati silang bapangka, malah karajo nan limo. Jadi, adaik nan lamo, pusako nan usang, pusako lamo, gayuang basambuik nan baguno. Jadi, tantang gayuang nan ka manyambuik, kato ka manjawab, karano kami duduak di barokok, tagak di kutu, di jumlah ulek. Lai nak ditariak jalan baiyo, bakato mulah mananti kati nikah. Iyo lah sampai dah. Iyolah. Tapi pihak sambah titah, ketek di amba gadang, randah di anjuang tinggi, karati di mulia, lilo sopan, maaf mintak, di bana iyo Sutan Jalang. Lalunyo di bana Sutan Jalang, di bana ambo nan ka tangah, jikok di ateh sandak lainyo, ukuran cukuik dibilang sampai, iyo datang gayuang takana sambuik, tibo kato tadi dijawab. Baa di nan wakatu ko kini, buruang dipipik indak saikua, kok padi bukan satangkai, kok jaguang indak sarumpun. Naknyo sabondong samo tabang, nak malayok samo ka tangah, paham sakitu nan takana, di bana baitu nan Sutan. Di bana Sutan nan ka tangah, lah dalam barih jo balabeh, di buang adaik, sapo di dalam timbak. Baa jikok di ambo lah tu kini, kumbang balega di bungo kambang, layuang bajoak di angin timua. Ka manarah aluran garih, ka basuri tuladan banang, bayangnyo adaik ka badiri. Adaik tadiri ka bapakai, cupak ka tagak ka baisi. Pihak ka jalan nan baiyo, isinyo barih jo balabeh, rancak dibari ka anak Sutan nanti malah ambo. Sampai. Bilanglah. Ini tantang sambah di panitahan karati anu, sopan mak pintak undiang. Yo. Ini nan jadi bana bulo di kati, iko pinang capek manuruik adat nan lamo, pusako nan usang di ateh, duduak nan barokok, tagak nan basusu, kato surang babunyi, kato basamo. Sainggo jalan ka payuan di Tamajo, lai dengan salah dibari ka nan Tamajo, itu anu. Sabananyo. Sapanjang ko nan katik itu jalan lah utang manuruik adat utang makai. Lalunyo jalan lah utang manuruik di adat utang makai, jikok di ambo nan batuntuik nyato nan pinto tarang iyolah kadi sanak musuh. Di ateh kandak buliah pintak balaku, lai dengan salah bapayuan ambo nanti itu. Salah nanti dah. Abah Angku Rijong, ayah, sarapeknyo lah segi kito segi alek. Inyo rundiang ka dipulangkan bakeh Angku kini lu, karano lah ka tangah sambah panitahan silang nan bapangka, jumalah karajo nan bujang tarolak bakeh kito segi alek. Manuruik adaik nan lamo, pusako nan usang, pusakonyo gayuang basambuik, limbagonyo kato bajawab. Pado tantang gayuang nan ka manyambuik, ti kato nan ka manjawab, ko dima ka tarabik umpamo padi, ka tumbuah umpamo ijo. Sikolah bajalan nak baiyo, bakato nak babilang, bakeh angku surang bujang, sarapeklah sakali alek. Iyo, lah sampai di sana. Bilanglah. Sudahlah. Lorong disambah nan manatang, tatabua di muko rapek, taserak di pangaran, batubik di pasi. Salam tasimpan pado ambo, didanga bunyi dari urang. Tapi samantang pun baitu, karano alah kato mupakaik, manuruik nan manih kalasi basuci, jo bana taman. Iyo. Artinyo nan manjadi kabanaran pulo di Tamarajo, adok ka badan di Mulo Marajo. Datanglah kapa dari hulu, sarek muatan barang mudo, singgah barati sakutiko, alah barang pagado. Masin iduik sawah tarindiang, rancak banggo mangaranan, jo bana. Jo bana. Di kabanaran Tamarajo nan ka tangah, lah di dalam barih, jo bana. Tapi samantang pun baitu, baa jokok di ambo nan kini, mako basamo. Dek milih niti saranang, mako talago baulahan kito, jalan indak situ, Batikat. Batikat. Nangih, nangih. Sampai dah tu. Inyo tantang sambah jo panitahan, tarati inyo ilih sopan, mapintak tunjang dipulangkan itu. Inyo nan manjadi bana pulo di angku, jikok di nan cako di ateh duduak, nan baropok tagak nan kuku, bajalan biaso baiyo, bakato biaso bamulah. Bajikok di Tamarajo bajalan alah baiyo, bakato alah bamulah, bakeh kami solah kamari. Jikok di kami solah kamari, karano duduak lai baropok, tagak lai bapusu, surang lai baduo, baduo lai batigo. Lai nak dicari jalan baiyo, bakato alah mananti Tamarajo panitahan itu nan. Sapanjang kabanaran angku nan tun jalan lah utang manuruik, adaik nan utang mamakai. Lalunyo jalan lah utang manuruik, di adaik utang mamakai, di ateh duduak nan baropok, tagak nan bapusu, kato surang babuliah, kato baduo, baduo kato basamo, baiyo. Painggo ka paiyo angku lai dengan solah dibari jo nan angku. Iyo, lah sampai di tempat. Janganlah. Lah. Akan tetapi, yang kapado pihak sambahnyo, ketek dan yang bagadang, Iyo, nak ini. Elok ka balakang, ka balakang lah. Tidak cukup. Kalau lu putih, cukup lah. Elok balakang lah. Lilin, dekat mana itu lilin? Dipilin jariang lai barisi, dipilin aka lai malun. Tampuak jo tangkai nan barubuah, mananti jareh nan Tak cukup. Iyo bana, iyo bana. Di kabanaran Tamarajo nan ka tangah, di dalam barih, di dalam barih. Tapi samantang pun baitu, namo tuntuik nyato, namo pandang lahia, jo adaik, samantang nan buliah lah, yang Tamarajo. Baa limbago kandak buliah tidak balaku, dengan insya Allah ambo palihan sambah mananti Tamarajo. Mananti ko. Yo, Tamarajo. Jalan tu. Kalau kita maju, panjang bilangan. Yo. Lorong kapado panyambahan kampuang rami tapian suci, ari tanah salasai, ombak tanang barami kapala. Tapi samantang pun baitu, karano lah kato iyo pakai, manuruik nan manih di ati nan suci, jo bana. Yo. Artinyo nan manjadi kabanaran pulo di ambo, ado kabanaran. Baa jokok di ambo lah tupilih, duduak bajalan alah baiyo, cagah bakato alah bamalam, biaso ucap. Pihak manyuruik gayuang ka balabeh, mamulang kato ka mangkano, dek karano baiyo lah rundiang tingga. Rundiangan nan ka dipulang kabake Tamarajo, jokok di ambo lah tupilih, pihak manyuruik gayuang ka balabeh, mamulang kato ka mangkano. Supayo nak arek tumpuan dahan, nak tabuak tumpuan manih, rancak di Tamarajo tarabiknyo ajo mupakaik basamo-samo. Sampai dek angku. Inyo tantang sambah jo panitahan, tarati inyo ilih sopan, mintak rundiang dipulangkan. Nyo nan jadi bana bulu di angku, jikok di nan cako panek manjadi parantian, patang manjadi pamalaman, di tumpak bajalan baiyo bakato baiyo. Dalam nantun dapek tu jalan dipaiyokan, kato dipamulakan, mancari bulek bulu sagiliang, pipiah nan sagiliang. Di bulek nan tagiliang, pipiah nan talicak, ditantang gayuang nan ka manyambuik, kato ka manjawab, iyo di ambo juo, ka tarapik. Ba jikok di ambo, gayuang ka sambuiknyo, kato ka jawabnyo, supayo batumpuan nan bak subang, baimbalan nan bak dagang, rancak di kamar rajo. Kita tabiknyo, iyo bitu nan sapanjang kau nan nantun jalan lautang manuruik, adaik lautang makan. Lalunyo jalan lautang manuruik, di adaik lautang mamakai, kok dikaji rancak jo elok, kok rancak jo rancak di ambo. Elok-elok di angku, salah panjuang. Salalunyo elok, supayo bajalan nak lakeh baranti, bakato nak lakeh sudah, andaknyo dibulekan inyo ka pangulu, dibulekan kato inyo mupakaik, ikolah bana kamuliaan di angku. Bilanglah. Yang namanya tu, kalau nak ambo di kamar rajo, ado ka badan diri ambo, nah. Dibulekan aia ka pangulu, dibulekan kato ka mupakaik, rancak di ambo tarabiknyo, iyo bana. Iyo bana. Di kabanaran tamarajo nan ka tangah, dalam bari buliah balabeh. Supayo tembak nak tibo di alamaik, bagi panjuru nak tibo di sasaran, rancak di tamarajo tarabiknyo, ayo mupakaik basamo di tamarajo. Singkeknyo bakeh angku. Kali singkek nan ka dikumbalikan bakeh angku, nan bak umpamo kapa tabang, lah nyato tabang di udaro, di tanah alam nan sajati, iyo di ranah Minangkabau. Dipandang ilia jo mudiak, diliek kiri jo kanan, dipandang ka ujuang sayok, tampaklah kawek jo tuangan. Dipandang ka ujuang badan, tampaklah baliang-baliang angin. Masin dikisuik dek nangkodo, marawang-rawang lalu ka udaro, etan ka awan bagajuju, iyo ka angin nan basero. Satibo inyo di sanan, bagaluik jo bungo kambang, babunta jo buah ranun, babunta-bunta jo kabuik, babedan-bedan jo awan, takana kapa jo untuangnyo, suruik ka tanah malah dahulu. Manjalang roda ka landasan, manjalang sayok ka dilipek, tingga sanang masin dok duo. Dek jauah ka ambo jalang, dek ampia ka ambo turuik, nak pitua angku tantang nantun. Sakian sambah dari ambo. Yo, lah sampai di tangan. Bilanglah. Tantangan sambah jo manyambah, tarati jo madidik, limbo jo sopan, maoh pintak jo bana tamarajo. Yo. Artinyo, nan manjadi kabanaran pulo di tamarajo, ado kabatan diri ambo nan iyo kato. Jokok di tamarajo lah tadiri, pihak manyusuik, disukuik gayuang ka balabeh, disukuik kato ka pangkanyo. Tapi samantang pun baitu, dek karano guluang gayuang sulik ka balabeh, kato nan ka pangkanyo, dek alah basipaik kadim, manusia basipaik indak. Kok manaruah bilang jo tilapan, tadiri sasik jo bawah, kok tabuang basiko. Nah. Di kabanaran tamarajo nan ka tangah, lah dalam barih jo balabeh, tabungkuang adaik pusako, tapi samantang baitu. Baa jo kok di ambo dek karano lai di dapan lah jo. Babimbiang tamarajo nan samo. Sampai di angku. Inyo tasambah jo panitahan, tarati ilmu ilih, ilmu sopan matintak, indiang dipulangkan mungkin. Inyo nan manjadi bana pulo di angku, jikok di nan cako manuruik alam sarang biasakan angku, sing makan lai. Bari kurang nan ka manuruik, sintiang ka mambilai, karano kito barundiang di jumalah angku pangulu nan gadang basa batuah, alek nan dapek. Jadi, Allah nak basiman jo baliau, iyo itu nan angku. Singkek bakeh angku lah suri nan batanun, jalan tabantang nan baturuik, adaik lamo pusako usang, pusako baiak di angku. Ukuran cupak usali, isinyo gantang nan tatagak, ka talok timbunan ombak, ka pasia timbunan badai. Ombak badabua ka nan dalam, riak lah ka nan tanang, bari takanak dek pangulu, adaik bapakai dek nan rapek, palalu di tamarajo tantang nantun, iyo itu nan angku. Di ateh kandak buliah pintak balaku, lai dengan soalah gayuang disambuik, kato dijawab, mangko.